Tuni-in ah Malaysia leitangah va pai-in i misate kiangah Pasian kammal malkhat malnih pulakin thungetnate va zangkhawmin Topa hoihnate kipulak leng cih ngaihsutna tungtawnin ah a hong kalsuankhia ka hi a. Tua tungtawnin tuni-in ah thuvaihawm Sia Lian Bawi a kipan thu-um upa makaite in ah gellam bangin ah hun nuam nong ngahsakna uh lungdamin ah Topa min ka phat hi. Tua Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni tak Topa kammal ka sim nopin ah Johan Masa a lian 5 a neu 5na sim nuam ing. Johan Masa a lian 5 a neu 5. Kuate in leitung nate zo ding ahi hiam i cih leh, Jesu in Pasian Tapa hi ci-in a um mite bek in zo ding hi. I simkhiat Topa kammal i zakna tungtawnin ah vanglian Pasian in tuni zan, tuzan hun hopihna kammal suaksak ta hen. Khristian nuntakna i kim i kiangah i gam i lei ah i lungngaih tak ciangin ah Khristian le kisian lo zong kitel zo nawn lo-in ah, piangthak le piangthak lo zong kitel zo nawn lo-in ah, i tangpi in Khristian kihi ngei a, ahi zongin i nuntak khuasak zia kibang lo a. Bang hangin Khristian veve nuntak khuasak zia kibang lo? Lai Siangtho sungin bangci bang ngen cih tu sawngin ah ka lungsim zong suak a. Kuate leitung nate zo ding, kuate leitung vaite zo ding, tua hopihna ka ngahna tungtawnin tun a gen nuam ka hi. Ka lungsim sungah Facebook en tak ciangin Malaysia leitanga om i minamte tampi takte i thuaknate ka za ka mukha zel a, bawlsiatna le gentheihna haksatna tampi tak a thuakna zong ka zak tak ciangin i omna mun panin i khuapi tuipi i minamte a dingin ah thu kingasak zel a. A diakin a nipi ni zingsang pulpit siangtho panin maw Pasian, Malaysia leitanga om u le nau, nu le pa, sum zong pai zongte a ding thu kingasak a. Cikmah huna ka theih ngei loh a kimat zia bangci nei vua, operasi cih khat khong i zak tak ciangin ah lauhuai mahmah hi cihte i zak tak ciangin ah i mite sungah tua bang haksatna thuakte thu ngen khawmin la sa khawm ding cih ngaihsutna tawh kalsuan in ah ZTM ah ka va vak a, tua lai-ah holimna ka va neihna sungah hih lai-ah ZTM a phot a kipan sihna tawh kisai a lut khin ZTM sazian sungah mi 400 val pha ta hi ci maw. Pitek putek om het lo ding a, sum zong pai zong thahat lai teng mah va zin khia. 400 val ZTM ah lut cih mawk pen cin ka lungsim ah ka lungngai a. Khuata khat hi mawk lo hiam, hih zahta mi 400 val si cih khawng ka lungsim kei le kei kidong. Tua khit takte Kambai Mission ah zong ka va pai a, tua lai-ah ka upmawh lohpipi ka sanggamte khong na na om mawk in ah, na sa mahmah in ah, nang inn ah bang hi a pai na hiam? Inn ah nang na na om thei. Hih lai-ah kimu dingin kilamen kei sing e maw sanggam ci-in ah, ka veina khat hong suak hi. Tua hi-a Khristiante in bang hangin ah leitung nate lel mawk hi hiam? Bang hangin eite leitung ukna sungah leitung siatna sungah bual mawk hi hiam? Lai Siangtho in bang gen ahi hiam ci-in ah ka ngaihsun a. Khristian tampi takin Jesu Khrih Honpa le Topa diktaka sang lo, pom zo lo, tel zo lo ahih manin ah a nuntakna sungah kilangkhat thei lo pa. Pasian, Pasian a cih hangin a sungah nungta nawn loin, sazuk kipuak Khristian nuntakna tawh om takteh tampi takin tunin siatna a tuahna ka zak tak ka muh takteh, aw, kuate leitung nate zo ding, kuate leitung vaite zo ding cih pen tuni-in ah Johan in ah a mite kiangah a sengkhawm mah bangin Khristian tawh thu-um mi tam bang hangin eite Satan kolbul khaukhihna sung awk lai ding i hi hiam? Kuate leitung nate zo ding i hi hiam? Pasian thupiakte zong ei a ding a haksa lua om lo hi ci-in ah Johan a gen mah bang tuni-in ah thu-um mi ei Khristiante a dingin ah Pasian nungzuih ding a haksa lua om ahi hiam cih pen tuni ei le kidot kik hi ta hi. Tua hi a, i kim i kiangah i mipih i sanggam tampi takte a ding ka lungngaih ciangin ah Khristian Zogam, Khristian gam ci-in la kisa ziahziah ta a, ahi zong i nuntak zia Khristian nuntakna tawh nungta lo. Leitung nate lelh cih tak i lelhna pen ka lungnuam het lo hi. Lungdamna Johan a lian 10 a neu 10na sungah gutate ahih leh a gu ding, a that ding, a susia dingin hong pai a, kei ka hih leh nuntakna cingtak hong pia dingin hong pai ka hi hi. Halleluiah. Halleluiah. I biak Pasian in tua ci. Kuate leitung nate zo ding ci, aman singlamteh tung zo khin lai. Halleluiah. Amah tawh kipawl khempeuh in leitung nate zo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu tawh kipawlte in leitung nate a zo ding hi ta hi. Maw, ka zo zo hi ci-in Jesu in pulak khin ta hi. Tua ama zawhna sung eite zong tuni a zo ding hong deih hi. Amen. Tua hi a, i nuntakna sungah Khristian tampi takte leitung cin a sa deihna tawh a nuntakna i muh tak ciangin bangzah tan khasiat hoih bangzah mul kim. Isaiah lian 24, 17na sungah leitung mite aw, no a dingin gum ahi zongin ah thangzak om hi ci-in Topa'n hong gen khin mawk ahi. Note a ding kiat theih nading gum om in ah thangzak om. Tunin Khristian hihna sung zetna om lo hi lo hi. Leitung nate i zawhzawh nadingin ei zong tuni-in ah bang kisam? Leitungah tuni-in ah zetna tampi tak gum om in thangzak zong om mawk hi. Huai khangno tampi tak pen a hoih mahmah i om mah bangin a nasia tampi tak na om mawk hi. Kei bang khatvei 2026 hong pai ngei ka hi ve khatvei. Tua lai-ah KL lamah ka vak mawk le pen lauhuai mahmah ta hi ve. I mite pen mun khatkhat bangah guai a kilawm lo phial ahi zongin ah hong kisam zizen hi lo maw maw taw. Hei, a thak tung ta, a thak tung ta, hong pai, hong pai khong kici kei kong. Aw, lawmpa kiang bang a thak hi kei hia ka cin aw. Hih lai-ah pen maw na khempeuh kim hi lo maw? Hong cih takte a lai sai. Tua banga sian pai phei nang ei mite. Ua ei mi an sai kong gei khawngah puk zihziah lum khawng va mu kha ka hi ve. Ka lai sai. I nuten sia thungetsak o. Ka naupangte maw Malaysia leitangah sum zong hi ci ke. I nuten hong pongpong hi ven. A sai a pai, ei, antang ka naupangte hong damte liai nak le hong khak ding ci ei. Hei, mun khat a pai leuleu. Ei, naupangte hong dam liai lei leh kha beite hong khia ding cin cin. I nuten ei hong pongpong hi gige hi ve. Na lamen mahmah hong zuakzuak ei. En tua thei kha lo maw te. Tua zong ka lungsim zong suak den hi. Tua hi a leitung nate pen tuni-in ah i zawh loh manin mi tampi takin siatna thuak ta. Lungkham a gui awng zong hih lai om kha ding hi, hih leitang maw. Lungkham lua a cih nading thei lua kisia hi mawk ahi. Leitung nate i zawh nading Jesu Khrih a zo tawh a kipawlna le tuate a kizo ding hi. Halleluiah. Tua a thukpi mi tam tel loih manin ah haksatna tuah ciangin, gentheihna tuah ciangin Jesu tawh nungta khawm lo, tulai pawlah piangthak loih manin ah thuak zo lo, pua zo lo in ah siat mawk mawk hi. A ut loh teng sem kha, a deih loh teng ne kha, a duh loh teng ne kha ta. Jesu tawh kipawlte leitung nate zo ding ci-in Pasian kammal in ci mawk ahih manin tun Pasian kammal i sungah i kholkhol hi mawk hi. Ze-etna om lo ding hiah sum le pai ah leitung mai tuamtuam ze-etna om ding, tuate ei tha tawh kizo ding hi lo hi. Ei Ei pen ei siamna tawh kinawk zo ding hi lo hi. Kei bang zetna sum le pai a ka puk dektak. Khatvei Pasian na ka sepcilna Kaptel leitangah mission semin ka va kuan leh nitak khat sumbawl khat hong pai inah, Sia, sumbawl khawm leng na ut hiam? Hiah sum tampi tak nei cinah, India sum 500 lai bekbek a tuh. Hih teng zang khawm leng na sia sep sang senpi zaw ding hi ei. Kithuah ni ci. Ka lungsim bel lawp pian ahi ve tua ka muh lian takte maw. Ahi zong tuzan thu ngen ning inah zingsangte a result hong pia ning ei. Tua zan ngaihsun sun, ngaihsun sun, ngaihsun sun. Ihmu thei nawn lo, zingsang khuavak dong ihmu lo zen kai ve tua sum vai bekbek a. Hau nai lo, ngaihsun pan, gim mahmah khin. Aw. Ka lungsim ah, hua Mizo gam ah kipai hen a dai lua, cih khawngte, kg 1 kilei khawng kipai le. Tonsim khuasung bang ka lungsim vakvaksak ta kai ve, a khem ding na. A hiang hong kithei le koi ci tai ding, kei bang ci mawk ding. Tua teng lum let le, lum let le, lum let, ka khua ulnel khawng kai ta. Topa'n deih lo hi ci, zingsang hong lawl thengthang zenzen. Sia result na ngah hia ci ka lai. Tuzan na ngaihsun mahmah ing, na ngaihsun mahmah ing. Bang bai zong sum ka deih mahmah hi zo kei mawk ning, a hau zo lo ning hi mai ing. Cinah na na nial. Leitung nate haksa mahmah hi, i nial ding maw, haksa mahmah hi. Tuni nei zong hih lai-ah leitung na i cih tak ciang nekna dawnna bang sum vai pai vai bek hi lo. Haksatna i tuah tak ciangin e, i dam loh ciangin e, puakhak mahmah hi ve. John a lian 10 i cihna sungah Jesu Khrih in a hong piak pen tua hong piak sungah nuntakna cingtak a cihnate sungah gualzawhna zong om in, cidamna zong om in, hangsanna zong om in, maw, sianthona zong om mawk hi. Halleluiah. A ci ngang piak khop hi. Khatvei ko pawlpi chemo thak khat hong kileisak in ah, America pan hong leisak in ah, a siam lua om nai khol lo ahih manin tua hun lai in ah khangnote in hoih lo khol kei, ngaihsut bang kei hi ci-in kilui tuptup pian hi. Tua leh keyboard tum siamte gospel hong pai in ah, ka van uh hong zat tak ding zang nop khe mahmah. Ala, a kizang thei lah ahi zen a, ko lamdang sa mahmah. Aw, Pasian in Jesu Khrih tungtawn na khempeuh hong piak khin hi a, a umte ading na khempeuh hi thei hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua keyboard pen a sungah timing cun a kima om in en thei lo maw, zang thei lo maw. Tuni i phone-te zong, computer khong zong zang thei leng tampi tak pila siamna om ding dan hi. Kei bang a siam khol lo pawl hello ciang bek mah hi. Tuni lai bang Grab car cih khat om ahih ciang tua la hih thei se lo. Kalsuan khat nuam leng koi hih dih ve hua, hih dih ve hua cin buaihuai peuh mai na. Zong theih zawh sawm pha lo ka hiam? Tua hi a, na khat peuhpeuh pen tuni in ah Jesu sungah na khempeuh kicing ahih lam mu khol hi leng, thei khol hi leng. Tua Pasian in Jesu sungah hauhna zong hong pia, mavanna hong pia, daupaina hong pia, lungnopna hong pia, cidamna hong, na khempeuh hong pia hi. Eite pen gual le lah a thumthum dingte lo dong. Halleluiah. Thumthum dingte lo dong. Thuhilhkikna lian 31:8na sungah vanglian Pasian in ah Moses le Joshua te tungah a cih hun lai phawk kik ing. Na mai uh a pai pen vanglian Pasian hi. Halleluiah. Aman note hong ompih hi. Hong cimawhsak lo ding hi. Hong lungkiasak lo ding hi. Hong nusia lo ding hi. Tua ahih manin lau kei unla, lungkia kei un. Halleluiah. Lungkiatna hangin mi tampi tak siat lo in ah Pasian mangngilh thei hi. i zawhsa na khempeuh i lungkiat tak ciangin ah kipuknawh thei a, leitung na khempeuh a zo dingin eite i om laitakin ze-etna in ah tu-in ah Jesu Khrih mahmah zong ze-etna a na thuak hi. Ze-etna thuak ngai ding hi hang. Kum 10 om om khin ding, kum 5, kum 4, kum 3, den a sanggamnu ni li ci khawng khat ci. I tuah ding i maban a ze-etna bel tam mahmah ding. Haksatna om lo hi lo a, haksatna kizo thei cih lai saksak pen tua hi mawk hi. Tunin lettui a sin ding hi ta hi ve, ei lam khawng bel maw. Tua zahtaksatna om khol lo. Hih lai-ah zing nisuah sim i lup ding nangawn a lungmuan om lopi. Kei bang a cecho hi a na cici ka hi ve. Tawm pusuak deng, dadak dak tawh ka hi dangdang ning kei maw, ging dangdang den kei. Tawh ve mek tawh ve. Tawm pusuak ding na lai na pua hi a hi den kei, kichekchek kei. Lauhuai mahmah mawk i omna pen. A hiang tua sung ei Khristian te a dingin ah Jesu sa nuntakna na koikoi om ta leng i lungnuam hi. Halleluiah. Kei bang Pasian hong it mahmahna hangah nasem kha hi kei leng, kei zong gammang tulak a na tung ngei ka hi ve, a nasia mahmah. India, Delhi khuapi ah ka thungkiat lai-in ah, a zawzen a na sa mahmah ka hi ve. Pasian zong om lo ahi mai tam bang ci phial ka hi ve. Haksatna i tuah tak ciangin maw, Pasian hong khukdinsak in amah tawh kinai zawsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Kei haksa mahmah pau na thei se lo. Tua sa lut kha ka hi ve. Ka cihna hong thei lo. Khukdin. Pasian bekbek mah, Pasian bekbek mah samsam lo lo in ah. Ka kiangah ka late bangin a hai hong san a, hih Kawlgam mipa hai pianpian ta hi ci. Tua banga min hai pianpian hong sak takte Topa kiang kalkhat a kisuan pan hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua banga haksatna ka tuah takte, Pasian ka hopih takte, Pasian in ka mang zong hopih hi. Halleluiah. Hei, tunin note zong lungkia kei un. Na khempeuh Topa in hih thei hi. Na khempeuh ama sung om hi. Tapa um mi khempeuh na khempeuh a zo thei dingte ahi hi. Haksatna, gentheihna, inn vai lo vai-ah, zu-en vai-ah, nisim nuntakna haksatna na tuah le khukdin la Topa ko lecin maw, Topa in ama hoihnate hong musak ding a, na tak sungah na mang sung hopih ding hi. Halleluiah. Kei mang sung hopih lianin lungkham kei o. Kha 10 tang khawng ken hi ci hong ci mawk ahi ve. A le Topa ven van zezen ei, ni 10 khawng bek kilamen a ci. Kha 10 tang ke mawk ahi ve. Tua sungah Topa in hong hopih, hong hopih pi in ah, ka lungsim ngaihsutna hong siangtho lua mahmah in ah, Enok bang phawk ka hi ve. Topa in thong sung panin ah hong la mai tam. Kisik lua hi ta ka hi, ka lampi khial kisa lua ta ka hi ciang. Tuzan hong la mai tam maw ka cih leh hong la nai lo, tu dong lang la lo. Tua haksatna in tunin kei tha hong kuan den in ah, ka lungkham hunin, ka nat hunin, ka sat hunin, tua hun lai hong hopihpa keimah hi ing. Tua hun lai hong tonpihpa keimah hi ing, ci ngiat in ah, Topa in tunin hong thangdim mawk hi. Tua i Pasian pen a maimai Pasian hi lo hi. Haksatna khempeuh hong theihpih hi maw. I vai khempeuh hong theihpih hi a, ama i koh ding a thupi hi. Tua hi a, i Lai Siangtho simna, leitung nate kuan zo ding hiam? Ei tha tawh kizo zo lo hi maw. Mihing tha in bangmah hong zawhpih lo hi. Doctor Lian Muan Kim i laigelhna sung le hilhciante sungah a siakhia mahmah, a siakhia mahmah Brownlow-North a kici pa i nuntak zia zong tuni-in gen nuam. Sia cihtakin sia in ah, a nu a pate in ah ta a zong sim nawn lo-in paikhiasak mawk hi. A u a nau in sanggam a sim nawn lo-in paikhiasak in kihawlkhia ta hi. Zukham an khamin inn le lo zong zuan zo nawn loin kongzing lakah lumcipin om laitakin Pasian nasem minthang khat in tua pa phongin camp sungah counsellor-te in lutpih a, deihtakin ah lungdamna thu a gen leh hong piangthak mawk hi. Amen. Tua mah lungdam lo mahmah ahih manin ah a beisa nasepna khempeuh panin kilumlet lianin ah hong thahatsak pa hih theih loh nei keng ci-in ah Pasian in teci bangin pai kawikawi, pai kawikawi a, ni khat ni-in a khua hong tun kik takteh a khua pastor pa in, "Ei, Bro Lau, zingsang hun tuni hong zang dih o," ci hun pia. Lungdam lua, teci pang nuam lua. Pulpit tungah ci bangah kahto ding a cih lian leh nidangah a lawmpa in ah laidal neu khat pia lian. Bang lai hi peuhmah dia ci pai kawmkawm a sim leh, "Bro Lau, thu hong hilh peuhmah o. Hong kaikhia ding kai. Na siatna teng thei kai, na ginat lohna teng thei kai, na hoih lohna teng thei lua kai," ci-in ah a hoih lohna teng lai gelh dildel in thu hong gen ken hong kaikhia ding hi. Ci hi. Hun zat ding a tun takteh mah zong Lai Siangtho simin ah, denin ah hih lai teng ka lut lianin lai khat ngai ngei hong sim masa ning ei. Bro Lau, pulpit tungah lungdamna thu hong gen kei o. Na gukna, numei tawh na mawhna cih bang a banbanin simsuk in ah, nang kong kaikhia ding hi, cih a tawpna. Bro Lau in, hih lai nak man lua hi. Tu zingsanga Bro Lau pen nidanga Bro Lau hi nawn lo hi. Halleluiah. A beisa un ah kongzing laka vangtham a na muh Bro Lau pen singlamteh tungah si khin a, tu zingsang pulpit siangtho sungah om pa pen a thak Bro Lau. Halleluiah. A thak Bro Lau hi ci ziau hi. Leitung nate a zawhzawh nadingin ei that a zo zo, tua Kha Siangtho nasepna bek tawh amah nuntakna kikhelin, leitung siatna kim a kiangah om lo hi lo hi. Tua Kha Siangtho vangliatna le tua pianthakna sungah aman Jesu in hong piak sianthonate tawh aman tuate do mawk hi. Tua hi a, Peter masa a lian 1 a neu 14, 15 nate, note a hong sampa siangtho hi. Note zong siangtho un. Amen. Sianthona kisam hi. Sianthona lo tawh kuaman Topa mai mu zo lo hi. Halleluiah. Hei, Hebru a lian 12 a neu 14 na sungah, nuntak siangtho lo tawh kuaman Pasian mu zo lo ding hi mawk hi. Tua leitung nate a zo dingin Jesu in ah tuni in ah ei tangin sem khin ta. Ei sep khat zong om lo. Tuni in masuan ah bangci ding cih lunghimawhna tampi tak om kha inteh. Vei ni tak ding zong i lunghimawh kha inteh. A Lai Siangtho in ah gen sitset in ah, Paikhiatna lian 14 a neu 14 na sungah, na mai uh na gal tawh a do ding pen keimah vanglian Pasian ka hi a, note pen na tut hithiat ding uh hi bek hi. Halleluiah. Halleluiah. Note gal sim ding hi lo. Na masuan khawng no tha tawh hih ding hi lo. Note pen na tut hithiat ding uh hi lel. Na mai-ah na kihtak mahmah uh Hit mite, Hib mite le Kanaan mite keiman tunpi ka dosak ding hi. Halleluiah. Topan ci mawk hi. Paikhiatna lian 23, 28 na tua gen hi. Khat veivei ei cina sa tawh ngaihsunin, i lungsim ngaihsun ah i daupai kisa lo, i mabang kisa lo, lungkia thanem nom laitakin ah, aw, Topa nang ompih ahih lam na theih ding. Topa nang tawh omkhawm. Topa in haksatna khempeuh zo khin ahih manin tua Jesu a nungtaten leitung nate a zo ding, haksatnate a pua zo ding, a thuak zo dingte hi hang. Amen. Haksatna om lo hi lo. Haksatna kizo thei. Haksa mahmah, haksa mahmah nuntakna sungah kei zel piakam laitakin bang gen ka hiam, bang sa ka hiam cin, inn lamah la tom lo kisak takteh, koikoi om ta lete nuam maw cih la khong thangah tak kisa zia. Ai, Hua thong sa kamte tua sa zo mahmah lo ka hi ve. Haksa veve hi maw? Koikoi om ta lete nuam in cih pen a haksa mahmah nuntakna hi. Tua khit teh bang phawk lai ka hiam cih leh, nidang a i Zogam ah tu ciangciang dong mah a kihon ciangah i lam kinken la, By the rivers of Babylon ci khang. Ei la pen Babylon khua gunte gei-a i tu suk ka cih pen amau pen hampha sa mahmah ka hi ve. I tu suk ka ci amau pen nih pan a, khat pan a tungsiah phai ciang a dah uh a dahpih ding om ahi ve. Kei pen ka tu suk ka, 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 kap hi cih pian ka lungsim suak ahi ve. Haksatna zong puakpih ding i lawm kideih mahmah mawk hi guai. Kei guak om kei. Tua la ka sak ciang ka khitui luangluang mai tua na. Hong hon ding khat zong nei lo ci khong suakta taisakte nak nop hi ven. Khitui luang ka om laitak a hiang tua mun taktak om takte pen kidiang zong nawn lo. Tunin lungsimna tampi tak om ding na hi ve uh. Lungkim tampi tak om ding na hi ve uh. Zing ni suahte bangci ding i vai ding. Haksatna tampi om. Tua kawmkal ah inn lam a thusia lasia piang thei lai. Puak zawh ding hi lo i nuntakna maw? Tua ciang leitung nate kuan zo ding hiam? Pasian tapa om mi khempeuh a zo ding hi mawk hi. Kei bang tua India kam sung in ah ka nu na na si, ka u na na si, ka nau si, kei ciah pak nawn lo kum 4 khawng vak thap mang ka hi ve. Tu no zong hiah kam thumna kalsuan i ngaihsut laitakin ah inn pan bang thu za, dahna kahna zong a za khin om ding na hi ve uh. I ute nong sia, i pu nong na sia, i pa nong na sia ei, i sanggam dam kei ei. Haksatna tampi tak thong. Tua ding cina sa tawh pua hi lecin maw nang pua zo nawn lo ding. Nungta zo nawn lo ding. Guyawk thei ding na hi ve. Kua na si ding ka hiam ci lai ding hi teh. Lau kei in, Topa nang tawh om khawm hi. Halleluiah. Leitung nate a zo ngiat ding na hi, nang Topa tunin vangliatna hong pia khin ta hi. Thuak zawhatnate le zawhzawhna khempeuh Topan a nei hi. Tua khempeuh sin nei lua nang tung hong pia hi ta hi. Tua Topan minthanna ngah ta hen. Lungneu lo ding hi hang. Thanem lo ding hi hang. Pasian aw i zak theih nadingin tuni-in ah Pasian aw ngai ding. Noah i pen lamdang mahmah hi ve. Tua hun lai-in ah leitung mi tampi tak om a, Noah i bekin Pasian aw za mawk hi ven. Bang hang a tua lamdang mahmah ta hi. Topa thu mang hi mawk ahi ve. Topa zahtak hi mawk ahi ve. Lungkiatna tampi om kha inteh. Thasan in, Topa nang tawh om khawm hi. Zan in hong hopih ding hi. Na khanlawh ciang hopih ding hi. Maw, thanem kei in. Na masuan a gualzawhna om hi. Halleluiah. Lau kei un. Gualzawhna Topan eite mai-ah koih khin ta hi. Satan na nung panin ah thanemna ding hong cici ding, nang te khawng leitung nate khawng na ciang na ci nung thanemsak mahmah ding. Su le lo, ci le lo mang, khatvei ciang hong ci ding hi. Tua hi nuntakna hong siasak ding cih ngaihsut takteh, hih khawngah papi tampi tak, papi late bang kei ka khuasik mul tho mahmah ta hi. Koi cih ding ka cih dan ding nong thei keng. Ka sanggam ka laizom takpi zong tampi tak om. A nupa khawng uh a zan a ihmu thei vet lo hi veng, kei khatvei ka giah le maw, a la nop vet lo. Nupa zuak kingai mahmah ding a, Pasian a bawl hi ven. Zu neih ciang kam na maih ciang a hang, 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 phin, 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 tua hi mawk. Kei bang zan men lawh ka hi ve. Ka lai sai mawk. Mi gam mi lei ah ei hi ci mawk leng. Tua hi takteh ei thu um piangthak taten mun la ta ding hi hang tunin. Maw, mun la ta ding hi hang. Ei tengin deihtak na aw, Jesu sungah zawhna om hi cih tawh i kalsuan nak leh i kim i kiangah miten a banban in kilawh ding hi hang maw. Lau lo ding hi hang, i masuanah Jesu om. Ka zo zo hi ci khin hi ven aman. Amen. Aman zo khin hi ta hi ve. Bang hang kei lungkia lai ding? Bang hang kei thanem zenzen ding? Bang hang kei patau ding? Kei tawh om khawm lai hi ven. Halleluiah. Tua Jesu nang tawh om khawm na tel nak leh koikoi om ta leh sunin zanin kiko in, hong dawng ding hi. Maw. tuipi taw a Jonah kikona za Pasian hi. Halleluiah. Tuipi tuihual a tuah laitakin, lungkhamna a tuah laitakin Jesu Khrih phonglianin tuipite a daisak Topan tunin na lungkhamna khempeuh daisak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Hei, na lungkhamna a daisak thei Topa hi. Tua hi a tuni takin ah Johan masa a lian 5 neu 5, kuate in leitung nate zo ding hiam? Ei tapidawte, piangthak tate in zo ding i hi hi. Tua ahih manin a beisa na nuntakna lungngai inla, tu laitak na dinmun lungngai inla, na masuan ding gal et inla lungkia ken. Jesu in nang hong len ding a, Jesu nang tawh omkhawm a, nang kong nusia ngei kei ni ci Pasian in tuni nang tonpih ding a, na guallelhna khempeuh gualzawhna hong suaksak ding a, na lungkhamna khempeuh lungnopna hong suaksak ding a, lungkhamna kuampi lametna kongpi hong suaksak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Na guallelhna khempeuh gualzawhna hong piangsak ding hi. Pasian kammal mahmah in ci hi. Hosea a lian 2 neu 15na sungah na lungkhamna kuampi pen lametna kongpi suaksak ning ci. Halleluiah. Hei, David in zong pulak lai, ka thum ka tauna khempeuh lamna tawh nong heisak zo. Halleluiah. Ni khat ni takte tua mu ding na hi ve. Hih lai tengah Topa min na phatphatna in America leitangah na nuihnuih nading ahi ve. Halleluiah. Lungkia lo ding. Gualzawhna Topa in nei hi. Topa sungah om hi. Peter zong a guallelhna lampi mah, a guallelhna tui mah panin gualzawhna le tuahphatna ngah hi mawk hi. Halleluiah. Guallelh kisa a na paipaina zuen dungteng khawng na kilehleh a ni khat na gualzawhna la sa ding hi ci. Halleluiah. Lungkia kei in. Pasian tate in leitung nate a zo dingte ahi hi. Hong zawhpih Pasian in tuni ciang na mong lah mang, mailamah na maban uh Topa tawh tonkhawm inla, Topa ap inla, Topa hopih inla, na haksatna teng sungkhia lecin nang ading Topa kigingsa in om hi. Hong sam un, kong dawng kik ding, na theih nai lo kim cu thu lianpite kong lak ding hi, ci mawk hi. Tua hi a, Korintu masa a lian 2 neu 9na sungah kuamah in, maw, kuamah in a muh ngei loh, a zak ngei loh, piang thei dinga zong a ngaihsut loh, amah a itte ding koih khol khin hi. Halleluiah. Hei, ni nate ti khan ding ngaihsun hi ua. Na pasal bang lamen lo kha ding na hi, thu ngei nong. Pasian in na khempeuh sem thei hi ei. Na lamet ngam loh thupha maw, na kingak ngam loh hang Topan sem thei. Aman gen khin hi ven. Kuamah in a muh ngei loh, a zak ngei loh, piang thei dinga zong lamet lo hi mawk ei. Tua piang thei lo dinga i upmawhte Topan piangsak thei hi. Tua ahih manin ah tuni-ah i dindin i tuntunna panin ah mainawt ding hi hang maw. Philip a lian 3 a neu 16na sungah bangbang hi ta leh i tunna ciangciang panin mainawt ni. I genna tungtawn Topan mimal kim a ding thu hong hisak ta hen.